Kertjõer , palju õnne . Mul on pronks sai nüüd hõbeda vastu ära vahetatud . Oli see praegu ka sinu lagi ? Täna oli lagi küll, jah . Eestlane oli päris hea sõidu ajal, aga no, ühel meil on lihtsalt nii palju parem. Ma olen rahul. Tegid sa ka spetsiaalselt trenni seal eraldi stardi jaoks? Ei teinud, lihtsalt. Ma olen lihtsalt teinud, et kui läheb. Ja eraldi stardi või selles grupisõidus oled nüüd üks favoriit, ma saan aru. No jah. Nagu mõned teisedki, jah, et on üks favoriit. Ja... Lähed ikka särgi järgi? Ikka, muidugi lähen võitma. Ja... Aga no, taaram on päris kõva, aga no, eks siin siljada peal saab tulla äkki vastuna. Jah, kangek on ka muidugi.